Co ni mòże bëc. Jeden gbùr miôł dwùch sënów, a czej òn z nima rôz jôdł wieczerzã, tej ùzdrzôł przez òkno, że sã na pòlu òdżin pôli. Tej òni wszëscë trzej zarô wiedzelë, że sã tam pieniãdze przesuszają. Tak òjc rzekł do starszégò sëna: „Biôj i òbôczë, a mòże dostóniesz òd tëch pieniãdzy”. Tak nen starszi syn szedł. Jak òn przëszedł na ten môl, tej stojôł tam złi dëch i miészôł czijã w tim ògniu. Widzącë to, starszi syn rzekł: „Dôj mie òd tëch pieniãdzy”. Ale złi dëch òdrzekł: „Jô cë dóm wszëtczé czeszenie pełné, czej të mie pòwiész, co bëc ni mòże”. Tak nen starszi syn sã długò namëszlôł, ale jednak ni mógł pòwiedzec, co bëc ni mòże. Jak òn tej żódny òdpòwiedzë nie wiedzôł, tak złi dëch zaczął na niegò wrzeszczec i slépie wëwalac: „Pòchadôj precz stąd, bò cë sã tu zarô nieszczescé stónie”. Starszi syn sã srodze wërzasł i ùcekł precz. Jak òn przëszedł do òjca, to ten sã pitôł: „A cëż të sprawił?” „Nick”, òdrzekł syn. „Tam miészôł czort w ògniu i gôdôł do mie: